A musimo imamo jen veste čas, spočat 80 let to było, da smo pokryli rosinske svinje, a šinejske svinje, a te svinje šinejske, te su bolje kulvate, bolje kaj to je. Tam je bilo teko pouča, za ja tom pouč nisem ja se šeđevač mogu. Pon se je najprve za počatku skvaroval, ale to mate je svoj konc. A pon sam ja spytał tom pouč, Dodržan rozpuštěnu dovešť. Jsem ja tam šil, a oni su to odpokazali, ja sam dal zase domieč, to a ja žádnou dovoľnosť nejsem měl. Potom ja zase jel na zajad, a si celú tú dovoľnosť šolvač, a ju vizo dostal nejsem, što se ja také musím, nemôžu si ju jako privátnik jednu dovoľnosť tam hunúzovač. A ja pa nejsem ja se videl, že se stukom in, a da sam ja tu na druhý deň ráno nalodoval, podahač jo kamencu radnica očinila, a potom se ja vzal a počnal ten tuk jim tam natrepe na skvášť. A to nie je dlho trvalo, no tam štázi a druhé ľudia bychu, što ja tu činím, a potom im to rozklad. A 10 minút požišo som ja měl moju dovoľnosť, zase ten tuk môj dodržan vozať. Niekto moje jen držal tež tak s nimi obkladať, to inak nešlo.